Tripura Synod Choir member te an ni lom om e. Daniel a? Oh, Daniel. Oh, so, so. Ani hi, Daniel hi, tuna BD a zir mek a, Tripura Synod sponsoring kan ES te papa hi ni. Idang mai kan nei.